Lloyd Shop Chips Lampeter i ni. Ni wedi bod yn y Shop Chips ers 1949. Pryn oedd yn had i'r prynu a ges i geni yno, y trydydd o 7 o blant, a ni ma o hyd. Ardal yma'n enwog dychrynllyd blynedd yn ôl pan oedd yr orsaf yn Lampeter yna. Pobl yn dod o'r trefydd mawr i edrych am ceffylau i wneud y gwaith yn y dinasoedd. Ar y cobyn Gymraeg, blaenllaw, oedd y creadur o'n ymwyn. Oedd e'n part o'r economi a oedd e'n bwysig iawn i pob un yn yr ardal. Fish and chips a cobiau Cymraeg, a ni wedi bod yn raso yn bach hefyd, yn adileit a na diddordeb yw'r memorabilia. Mae pob pedol yn dweud y stori. Mae'n part o chi. Mae DNA. Mae wahanol DNA gyda wahanol pobl, a na DNA fyna yw'r ceffylau. Dechreuodd pan oedd hi'n grwt bach yn y fed, a pam des i digon hen wedyn, i'n meddwl, reit, cyn i cael rhywbeth yn hunan, a prynu'r ebol cynta heb cael stabal yn barod iddo fe. O'n i'n jyst cynddeiriog i cael cobyn Gymraeg yn y teulu de. Wel, yn 1997, ar y Dymercher, oedd e yn yr classes y gyrru, a fi'n credu oedd 40 o entries yn hwnna, a nillodd e hwnna, a wedyn ar y bore dydd Sioe. Dath e allan dan gyfrwy, wahanol disciplin i gyd, a nillodd e fyny. Ceffyl i wneud rhywbeth fel yna arbennig, a mae'n profi. Os dim un cobyn arall wedi wneud yn hanes y sioe, 120 o mlynedd, so mae rhaid bod e'n rhywbeth arbennig. A synod Ledi Liliante sydd wedi dod i'r brig. Dyma i chi yw'r ceffyl gorau yn y sioe. Oedd y sioe yn siarad yn byti bod nhw'n moyn supreme horse, a o'n i'n teimlo bod licen i bod yn rhan o hyn. A fel yna dechreuodd e, 10 mlynedd nôl nawr, a ni wedi bod gyda fe ers y dechreuad. Plws dim beth Sioe yn cael ei noddi gan Stuart Lloyd, hyn ffrind i fi. Nes i wario shwt gymaint o amser gyda'n nghyffyl. O'n i fel un, a os o'n i allan neud rhywbeth i cadw i enw fe yn blaenllaw yn meddyliau pobl ar beth oedd e wedi wneud yn y sioe, oedd hwnna'n rhoi cic i fi oedd. Fi'n mwynhau bod yn ganol ceffylau arbennig, a mae fe'n cyfle i ni fod gyda'r goreon yn y sioe. Pan chi'n gweld, mae un wedi dod i'r brig, a mae fe wedi cael ei noddi gyda enw nghyffyl i. Mae fe'n wefreiddiol i dweud gwir i chi. Yn y marn ni, na'r sioe orau yn y byd ar y foment. Yr cystadlu, yr awyrgylch, beth mae fe'n neud i denu pobl at ei gilydd. Bydd arall yn fe, part o'r DNA ni. Sioe y bobl yw e, a ni gyd yn hoffi cymeryd rhan ynddo fe. Na, mae fe'n arbennig. Na, sticau gyda roi Welsh, i ddweud yn ar gorau i fi wedi dod.